¿Qué tal, amigos de YouTube? El día de hoy tenemos este Polo GTI, el 1.8, el cual le vamos a hacer el reemplazo de la bimasa. Ya se lo hemos reemplazado. Ahí está. Aquí está. Por ahí no seas malito. Hazle para que escuchen el ruido. Ahí está, como pueden ver. Ya hacía ruido al apagarse, como si rebotara ese ruido. Hacía ruido al iniciar la marcha y al apagarse. Ahí ya está su caja. Como pueden ver, se ve que le meten bonito al pedal, les pesa el pie porque está a su lado el del embrague 1. Posteriormente ya el cliente ya tendría que cambiar su embrague. Recuerden, Parásita, Ciudad de Puebla, 22 23 37 85 33. Búscanos en redes sociales como DSG Puebla, transmisiones DSG, Marco Peña Mecánico. Suerte, saludos y hasta la próxima. Transmisiones DSG Puebla.